Dimapur town te gari park kuri kena thakia khan te saman chor kuria laga CCTV te dhuri paise, ekbar ekla nohoi kena duibar chor kuria laga. Ekbar toh November 15 te hoise aru ekta toh December 6 te hoise. Abi details sabo reporter Adona logote. Dimapur te chor tu bishi ase aro chor khan bi breed alag alag ase. Kunba khan tu rati te manu gumai ja piche te chor kura la bi ase aro kunba khan tu town te gari parking kuribole rukha khan bi bishi ase. Ine moi explain nakura age te ekbar apni khan ke example dikhai dibo. Itu kun la gari ase najane hoile bi etia Scorpio ekta dali na ase. Tai laga glass tu bon kura nai. Eneka rakhi dise koile chor manu ahi na apni ine bitor te bag khan rakhi na ase koile chor kuribole ase. Itu nisna yate Dimapur town te itu laga incident. Din te gari parking kuri na window bon na kuri na apni 1-2 minutes karne biraise koile kunba manu chor manu khan tu bag utha laga cases bishi ulai ase aro moikhan etia jani pai ase itu laga incident, itu bag utha laga nohoile bi eneka parking kuri kena thaka time te bag uthai na jai ja laga case moikhan huni pai ase. Just recently 6 December te ekta gari parking kuri kena thaka time te itu chor manu para aina loa laga ekta video bishi ajikali bishi jai ase. Kintu tai ke etia tak bi dhuribo para nai neki. Itu laga video sa piche te moikhan etia aro same person, itu same chor para November 15 te aro itu laga nisna December 6 laga nisna etia apni khan ke visuals dikhai di ase. December 6 te itu chor manu tu ahi kena gari te bag uthai loa laga etia apni khan ke visuals ke dikhai di ase. Etia itu 6 December laga incident laga visuals sa piche te aro itu laga same incident itu nisna yate Midland Colony te itu manu para itu jaga te ahi kena November 15 te itu tai same person para itu bag uthai loa laga bi moikhan etia aro duita incident same person para kura laga etia moikhan itu jani paise. Aro moikhan lote madam bi ase. Itu November 15 laga opor ekbar first hudi sabo. November 15 te ki hoise itu yate apni khan gari park kurina thaka tu? Moikhan tu yate gari park kurina ase, to mota tu tai la sati la gari piche te ase. Etu karne ene alop time karne kotha kuribole jai ne, jai time te etu chor manu to chor kuri loise. To moi aji morning We the Nagas etu Instagram te ene sai thaka time te etu video dikhise. Etu karne thik para saise to moikhan laga same chor para manu la uthai tu dikhise. Etu karne moi ene group te halise, aji group te halise. Hoi, hoi. Acha, etu November 15 din te kiman baji nisna te utu chor manu tu apni la gari para bag uthai loise? Aro ki apni khan tu mane window tu bon kura nai mane? Hoi, hoi. 12 PM ase, thik 12 PM te ase. Hoi, aro bag te cash ase, aro ATM card, ID card khan, service card khan, aro documents khan sob ase. Hoi. Acha. Window glass tu apni khan bon kura nai mane gari la? Hoi, alag din te tu bon kore hoile bi, etu din te ene ki hoise najane. To hoile bi bishi time ja la na hoi. Ene tai habitual thief ase neki moi la bhabna to. Ene enika bira la ase neki, kile etu la rasta te manu khan gari bishi park kore, to ene tai enia sai ne bira la manu ase neki. Hoi, hoi. Acha. Acha, to hoile apni khan etu jana piche te FIR dalise na dala na police ke? Hoi, hoi. Etu Western te FIR lodge kuri dise. 15 te incident tu 15 te ase aro 16 te kuri dise. Hoi. Acha, mane etia tai ke dhura laga to eku khobor nai na police khan pra? Hoi, etia tak to eku khobor nai. Hoi, hoi. December 6 laga bi apni khan sa hisab te to mane same thakise, apni khan la chor kura la aro December 6 la etu chor kura manu same person ase? Hoi, same person hi ase. Tai la pyjama aro bitor te tai T-shirt lagai na ase na. Etu same tai lagai na ase. Change kura nai. Khali sweater hi opor te alag lagai na ase. Nohole same ase, same person ase. Hoi, hoi. Thik ase. Thank you, moikhan ke share kuri dia karne. Etia November 15 te kinika hoise, etu madam pra tai khan laga gari te bi ahi kena chor kura laga. To etia apni khan ke duita visuals apni khan ke share kuri dibo. Etia December 6 te, just recently December 6 te bi yate Dimapur town bitor te gari etu parking kuri kena window bon na kuri kena thaka time te, parking kuri kena thaka time te utha laga same person ase de. Tai khan pra koa ase, aro apni khan visuals te bi apni khan sai sabi. Tai laga pyjama same color ase, aro utu din November 15 te kura laga time te tu tai yellow shirt lagai na thakise. Kintu etia apni khan screen te dikhi ase, December 6 te tu tai yellow shirt tu bitor te lagai na ase, hoile bi bahar te tu alag lagai na ase. Hoile bi apni khan etia bhal para sai sabi, tai la visuals same pants ase. Mane tai tu habitual thief ase niki? Last time hoile bi same incident eneka hoina manu ke sai kena window bon na kurise koile eneka kura laga bishi thakibo de. Luckily CC footage te etu dhuribo parise hoile bi dhuribo para nai koile etu tai laga face bi chinibo naparibo pare hoile bi etia Apni khan ke clearly etu screen ke dikhai de, etu manu ase December 6 te bi chor kuri kena ja laga aro November 15 te bi. To itya takan hoile bi etu November 16 te jaina West Police Station te FIR dise koise. To icha ase itya public khan kun Hornbill TV sai ase, etu manu ke dikhise koile, apni khan laga area, apni khan laga locality, nohoile bi apni khan laga neighbors thakise koile, police khan ke nearest police station te report kuribi. Etu ekta habitual thief ase, enika hoina alag gari dusra din te bi enika chor kurina thakibo pare. Public awareness nimite ase, para tak apni khan kut kut te jaile bi, town te aise koile bi, window 1-2 minutes khan nimite apni khan bahar te ulaise koile bi, window tu bon kurina rakhibi. Yate Scorpio ekta dalina ase, hoile bi tai bi window bon kura nai. Enika incident 1-2 minutes moikhan etu carelessness hua nimite enika pa laga ase. Duita incident, this duita incident moikhan dikhi pa ase, aro etu habitual thief screen te apni khan ke tai laga screen te dikhai di ase. Janise koile apni khan para tak kun kun hoile bi police station, nearest police station hoile bi apni khan etu contact kuri kena etu chor ke bi dhuri bole koshish kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Ari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.